vahva . Sa saad stabiilselt keppida ka . aga yeah. No, ei , aga kui ma nagu noh , sest et see on nagu see ainus tegur , mis nagu motiveeriks mind võtma endale üürikorterit . Oh my god . ei no ja . lihtsalt , sul on vaja lihtsalt , nii et te teate , naised , stabiilselt keppi annate . Stabiilselt keppi . No ei , aga sest tegelikult ma nagu mõtlen , mida ma praegu ei saa oma vanemate pool teha , mida ma saaks teha üürikorteris . ja see oleks no sul on see taskutuss , see peaks olema . ilmselt ma saaks isegi vanemate poole , noh , viia kedagi , aga midugi. See on minu jaoks imelik , vaata . see on minu jaoks imelik . Aga sul vanemad ei käi kodust ära eriti või ? vahest ikka käivad . noh , need on su need aknad . aga mitte kunagi ei klapi . sa teed nagu , sa pead tegema nagu vaata siis , kui mingi noh , põhikooli keskajal vaata , siis kui vanemad lähevad ära , siis nad , kauaks te lähete mm ? -hmm. ja kauaks te lähete ? ja siis selleks ajaks peab sul olema kohe plaan . jah , just täpselt . sa pead panema Tinderis selle , noh , selle distantsi ülimadalaks . pane Tinder peosse , mu vanemaid ei ole kodus . kirjuta kohe . nüüd . Nad sõidavad tagasi , ma maksan su Bolti eest . jaa , aga sa peadki mingi kahe kildi raadios võtma , vaata , siis nad veel jõuavad sulle . No, kaval peab olema ka , jah . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus . aa , lindistab juba , jah ? ah , kõva . äge . sobib sulle ? jaa , ei . see tuleb normaalne . mul on sitt tuju . ai , ma ei tea , lihtsalt nagu , ma ei tea , mind ajab nagu kõik ketasse , vaata , viimasel ajal . ma saan aru , miks see , noh . sul on praegu see Tanel Padari energia , see , kus sa ei tee enam GHB-d ja sa tahad ainult joosta . ega keikasid . jaa . ei , nüüd võib ju uuesti perse minna , ma lugesin hommikul mingi tund aega uudiseid . Ja. lihtsalt scrollisin oma mingi , aa , et läheb uuesti lahti , jah . ja ei , ma ei kujuta ette , kuidas Sander neid loeb . lihtsalt Amsterdamis . see on mu lemmik . loeb uudi- , mitte isegi , noh , läheb kohe Amsterdami pärast suvetuuri ka , vaata , et noh , mitte see , et äkki peaks mingi kriisireservi hakkama looma . ei , ei , raha . Või kohe nagu , ei , fuck yeah , fuck yeah . ja siis loeb uudiseid , et aa , ma unustasin , et Tartu inimesed on parmud , kes köhivad ja jagavad jointe . ei , ma lihtsalt kujutan ette , kuidas , jah , mul on kaks teooriat , kuidas nagu see Tartu kolle hakkas , vaata . sellepärast , et ma olen , noh , ma käin vahest ka ööklubis , aga ma ei näe , et , noh , kõik nagu tantsivad alati omaette  ma ei näe mingi hullu no so and so , jah . üksteise vastu huurdumist , mingeid selliseid asju . jaa , meil pole seda kuradi fucking Hispaania seda . ja meil ei ole seda . kehad liibuvad . meil ei ole , eestlased ei ole Fernandod , kes jah , nagu liibuvad ja värki . kõik nagu noh , paljud käivad lihtsalt , sest neile meeldib tantsida ja noh , eriti nagu mingid naised ka , neile meeldib nagu omaette . Ükskõik , kui palju ma ka ei üritaks . tahavad omaette tantsida . kuigi noh , isegi noh , mul on ime , ma isegi ööklubis , vaata , mul ei ole seda närvi noh , et ma nagu noh , tantsin , aga samas ma nagu noh , vaikselt tegelikult liigun kuhugi naistesse , no mul ei ole selle no see tundub nii veider , sest automaatselt hakkab peas nagu käima see , et oh my god , ma olen see kriiper . Ja just täpselt , ma olen see kriiper , kes ööklubis proovib naisega tantsida . ma olen see värdjas , kes üritab meelelahu- , nagu , mis tegelikult , see ongi ju ööklubi point tegelikult , et sa lähed ja sa proovid . aga ma ei tea , ma ikkagi tunnen , et aga kui sa lähed normaalselt . ma ei tohi see tüüp olla mingil põhjusel . Ja aga lähed , ma ei tea , ma olen alati mõelnud , vaata oma peas mul on alati see , enne kui ma ööklubisse lähen , siis mul on alati see , et aa , okei , et noh , et ma lähen mingisuguse naisterahva juurde , ma ütlen talle , hei , sa oled kena , mina olen Roger . Kas sa sooviksid tantsida ? ja aga samas , aga siis , kui sa oled seal momendis või noh , kui ma olen seal momendis , siis mul on alati see , et ma hängin sõpradega . ma hängin sõpradega ja ma olen suhtes . jaa . ma kujutan ette , kuidas sa lähed . varasemalt jaa , ma mitte nagu , ega ma praegu ei käi kuskil mingi kuradi naiivist . ma kujutan ette ka , et sa sebid nagu sa vabandad . ka selle tuut- , vabandust . vabandust . kas ma tohin sind suudelda ? mul on tunne , et sa nagu
ja siis noh , naisel on kahju sinust ja noh , okei . kõik minu tegelikult asi mängib selle peale välja , et inimestel on kahju . No muidugi jaa , sest aga sa nagu noh , see ongi fucked up , et inimesed , kes sind ei tunne , arvavad , et see on nagu siiras . mine perse . Aga tegelikult sa mängid mingit kaarti lihtsalt . ei , see ei ole kaardi mängimine , sest see on legit see , kes ma olen , sest nagu ühiskond on mind surunud selliseks . ei no okay. Jaa , me kõik kasutame oma tugevusi selleks , et ellu jääda . jaa , aga ma ei tea , see on mingi automaatselt mingisugune , mul on mingi alalhoiuinstinkt ja see tuleb sealt kuidagi , sest noh , see on , ma mäletan , kui ma mingi kossu trennis hakkasin käima , vaata . Ja ma käisin enne jalkas ja jalkas ma olin nagu mingi kõige pikem tüüp , siis lähed kossu , ma olen kõige pisem , onju . ja siis seal nagu trennis vaatad seda , kuidas mingid teised tüüpid panevad üle nagu noh , üle 2-meetriste vendade pealt . Lihtsalt , no sa näed , lihtsalt domineerivad , vaata . okei , aga kas sa kossu , kuhu see läheb , et sa kossus siis ka püüad ? ei , seal ma tõmbusin . ära viska , palun . ei , see tekitabki seda . ei , see tekitabki seda , vaata seda alalhoiuinstinkti , kus sul ongi see , oh my god , teised tegelikult on kõik nii palju suuremad ja tugevamad . Okay. ja siis mul ongi see ja nagu ma ei saa aru , et tegelikult tava nagu noh , kui ma mingi niisama tänaval liigun , siis ma olen , tavaliselt vaadatakse mind kui pikka . Okay. aga mul aga on see... siuke tunne , et ma olen ikkagi nagu suht siuke väike . see on , ma arvan , et see on see , et sa nagu oled sisimas bitch-ass ja sellepärast , noh , mul , ma tean nagu , millest sa räägid , sest mul on nagu mu kodus on ju 2 koera , kes on nagu suht väiksed , Chipo ja Jutu . ja siis on hiljuti perega liitunud , no tegelikult mingi aasta tagasi , Rubio , kes on nagu selline pikk , noh , see koer , keda on aretatud mingi jäneste küttimiseks ja värki okay. . Neil on nagu pikemad jalad ja jooksevad kiiresti ja ta on nagu suurem kui näiteks Jutu . aga ta nagu enda peas nagu mentaalselt ta on väiksem , siis kui Jutu nagu uriseb ta peale , siis ta kardab , kuigi ta võiks vabalt nagu beat the shit out of Jutu , aga ta ei julge seda , sest et ta , temas on see sisemine bitch ass ikkagi . ja ma arvan , et võib-olla noh , sul on veits sama , aga noh . ei , ma olen kõigil... nagu täiesti nagu kindlalt . sest noh , mul on ka tegelikult ju see , et kui ma vaatan kodus mingi Sons of Anarchy't ja noh , mõtlen , et ai , ma olen , noh , ma olen ikka mingi Jõhvis kasvanud tüüp , vaata , ei no kui sa üle piiri astud , vaata , kui ma teen liiva sisse joone ja sa sellest üle astud , ei noh , siis ma noh , ma ikka lähen krai-krai su peale , aga noh , ei tegelikult kui mul on kellegagi mingi konfrontatsioon , ma ei vaata talle samal ajal silma . ma vaatan nagu ma sai löö teda mul on jah , mulle piisab sellest , kui mingi öölokaalis keegi vaatab mingi mind vähe tõsisema pilguga , kus mul on see , et äkki peaks koju minema . jah , no see on , ma ei tea , võib-olla see on , me oleme lihtsalt linnainimesed , me olemegi mingid bubble boy'd veits , noh , et me ei ole jah , et me ei ole nagu otseselt väga palju olnud selles või noh , äkki ma olen nagu piisavalt peksa saanud , et mulle üldse ei meeldi peksa saada ja siis ma noh , teen kõike selleks , et mitte peksa saada . ja siis peksa on ülisitt saada ikka . suht nõme . kuigi siin on nagu veidike see ka , et noh , ma olen olnud nii vihane ka , kus ma noh , ma ei ole nagu üldse tegelikult vägivaldne inimene , mul on tohutult palju vägivaldseid mõtteid . aga noh , sest kõik ajad noh , ma lihtsalt olen nagu , mida vanemaks ma saan , seda rohkem ma saan Sandrist aru . või no miks ta tahtiski kuhugi metsa vaata inimeste kes- ja ma tean , et see on , sa saad nagu alati selle kõik nagu noh , kuidagi mõelda nii , et asjad ei ärrita sind . noh , et sa kuidagi oled zen kõige keskel ja sa nagu ei , et sa nagu ei ootagi inimestelt nagu midagi väga . aga noh , ma ei ole sinna veel arenenud lihtsalt . ja , aga noh , mul on ka , aga noh , kui ma nagu päriselt lähen närvi kellegi peale , siis noh , mind nagu hirmutab see , et ma ei suuda ennast kontrollida . et noh , ma legit nagu näen punast ja see nagu tekitab minus muret , on ju , et ma ei taha minna vangi või ma ei taha , et nagu oh my , noh , ma pean nagu mingi kohtuteiti nüüd ootama , sest et ma lõin kedagi ja ma ei lõpetanud .
noh, sellepärast ma nagu väldin ka alati igasuguseid konfrontatsioon asju. Tai. Ja aga no mis ma üldse enne tahtsin öelda, oli see kuradi Tartu, vaata. No, ma ei tea, mul ongi kaks teooriat, vaata, et see ongi kas mingi, vaata, siis Tartu inimesed on kas mingi nagu, noh, kõrgharitud kuidagi, noh, normaalsed inimesed, vaata. No sa ei pea olema kõrgharitud, et ole normaalne inimene. Jaa, me kõik oleme näinud selle semiootika tudengi postrit seal, vaata. Aga inimene, kes on, noh, selle akadeemilise tee läbinud, üldjuhul on normaalne inimene. See ikkagi, ja, noh, no, see ikka annab. Kuivõrd. No jah, aga see ikkagi nagu... Noh, sa oskad käituda, vaata. Mees, see on ikkagi nii... Ei, no... Ma tean nagu tuttavaid, kes legit üks vend, nagu hullult tark tüüp, igasugu asju väga nagu priimus niimoodi, jäi oma vanematele vahele sellega, et ta kogus Nesti pudelisse enda spermat. Aa. No, no mis no, on väga veider asja, mida teha? Teaduse nimel. Teaduse nimel, täpselt. Aga noh, see ei ole ühiskonna mõttes. Ma ei ole elu sees üks asja peale tundnud, oh, tead mis. Okay. Vaataks, kas ma saan pudeli täis aastaga või ma ei tea. See on... Mis perioodiga. Ei, no okei, okay, kui need üksikud mingid mädanend õunad välja arvata, mädanend jovised õunad, siis tegelikult sa ikkagi, noh, kui sa nagu läbi selle nagu akadeemilise nagu tee ja noh, ma ei räägi nagu mingi hullult kõrge hobuse peal, ma tegin ikka ülikooli läbi kivide ja kändude. No jah, aga sa tegid selle läbi, come on. Sa said alustuseks, sa said juba sisse. Jah, no, aga tegelikult see on suht suur saavutus juba. Ja, aga noh, ma räägingi lihtsalt sellest, et see nagu näitab seda, et sa ikkagi oled suutnud need 3-4 aastat mingitest tähtad aegadest kinni pidada, kokkuleppeid, noh, nagu veidikenegi nagu täiskasvanu moodi nagu funktsioneerida. Ja nagu selles mõttes Tartus ongi nagu hästi palju on nagu neid inimesi, kes ongi noh, kuidagi suures pildis funktsioneerivad inimesed, aga hästi palju on ka noh, parme, kes teevad aineid ja kellel ongi nagu pohuivata ja ma ei teagi, ma kujutangi ette, et võibolla oligi mingi, et köhiv inimene vaata, läks sööklubisse, jagas mingi jointe, vaata, hõõrus köhis näkku inimestele. Või see oli mingisugune, tead see sõbranna, kes paneb kõigiga tatti peal. See, kes nagu, noh, tühja kuhu peale võtab kaks shoti tekiilat ja ongi... ei, see on crazy. Ja. Aga samas mõtle, kuidas naudib elu, noh. Tal ei ole seda probleemi, et hei, kas ma olen creeper? Ei, kutid, tõmmake ritta, hane ei, rinnist olegi, tulete. Aga, no, ta on väikeste õlgadega pisike naine. Et, ma tean, naiivi andis mingisugune soomlane vist selle. Mingi viiene punt läks sinna ja siis ühel sommil sealt tuvastati iljem korona. Ja, no, ma ei saa üldse aru, miks nagu riigipiirid lahti tehti. Või, okei, okay, ma saan aru, et me saame teha riigipiirid lahti näiteks mingile Lõuna-Koreale, nagu noh, arenenud riik, sa tead, et nad tõenäoliselt ei valeta statistikaga, nad reaalselt testivad. Mitte nagu Soome. Ei, aga okay, mitte isegi Soome, aga miks me fucking mingi kuradi Ukraina või Valgevene? Valgevene ei ole isegi päris riik. See on, okei, okay, ma ei tea, kas ma olen Valgevenele piirid lahti teinud. Ma tea küll, noh. No, kõik... no jah, sellepärast, et ehitajad, vaata. Kõik ehitajad ja mingid, vaata, mingi teema oli juba, kõik need maasika korjad ja kõik need tulevad ju kuskilt sealt. Jah, aga... Lihttööjõud. Aga noh, kõik need nagu kahtlased riigid, kus on nagu väga kõrge korruptsiooniindeks, kus on... Noh, sa tead, et sa ei saa tegelikult usaldada nende statistikat. Sa tead, et nad isegi kui nad annavad sulle mingi statistika, kas nad testi ja see tundubki nagu, noh, tundus nagu, et miks, aga te valitsusest te ju teate neid asju, miks te teete, noh, miks te nagu neile tüüpidele piirid lahti teete? No siis muidu mingil tüübil põllu peal maasikad mädanevad ja siis tal on ka paha tuju. Nägid sa, kus keegi mingi süüdistas ka veel, et ja riik, maksku mulle tagasi see maasikasaak, mis mul roisku läks. No aga makske ja ärge võtke mingid koronatüüd. Ei, no minu on see, miks üldse nagu come on, nagu ise sa panid selle maasika sinu,
Ja, kas sa ei suuda siis organiseerida endale mingit tööjõudu kohaliku nagu ei, no, noori ei nii palju? No jaa, aga see on... Käi koolist, on, jaga flyereid. No jaa, aga need on tõesti... nagu kas sa oleksid... No sa rääkisid ka vahepeal, et sa... No et raha ei ole ja otsid mingid otsasid. Oh, ma otsin praegu ka tööd. No ja praegu otsid ka tööd. Ülikool keerab mulle seal ka praegu. Ja, no tegelikult ülikool ei keera, aga ehis keerab. Mind ei ole märk, ma võtsin akadeemilise vaata, et mul ei ole praegu seda ravikindlustust. Ah, okei. Okay. Ja lihtsalt siis nagu töötukassasse panin, et hei, et sooviksin jahat nagu seda töötu toetust saada. Mm-hmm. Ja siis nad ütled, ei, aga sa oled täiskohaga tudeng ju. Ah. Nagu, ei, ma olen akadeemilisel, aga ehisesse pole märgitud. Ah, ja okay. Nüüd ma pidin mingi eile helistasin ülikool igale poole mingi ütlen, mis toimub, mis toimub. Ja. Aga vist saab noh korda, ma loodan. No jah, ja see siis... on töötukassa, aga ongi see, et ma ei tea, ma selleks, et toetust üldse saada, sa pead olema ju mingi, noh, sa pead näitama, et sa oled viimase aasta jooksul mingi vähemalt, noh, kontrolliga ise ma ei tea täpselt, aga pool aastat vist. Ja ka ma olen töötanud. Täiskohaga töötanud. Ma olen töötanud, jah. Täiskohaga? Jah, siis ma olin ju Comedy Estonias tööl. Ei, ma tean, aga... kas nagu poole kohaga või olidki... Ei, ma saingi palkale kitte, jah. Aga nagu täiskohaga töö? No, jah. Okei. Nagu see, mis seal ju... Noh, ma võtsin, sain miinimum palka ja tegin oma tööd, ja... Ah, tavai. No, okei, okay, siis küll, jah. Jah. Aga noh, vähemalt see, et noh, sul on tervisekindlustus, vaata. Ja seda, see ongi see kõige olulisem osa. Ja, nüüd, kui ma nägin seda, et mingi ruhnus või kuskile mingi kelo jäi auto alla ja ta tuli helikopteriga järele, mul oli see, et kui mul mingi siuke jama juhtub. Ja. Noh, ja ma käisin, ongi, ma käin mingi õues mingi kossu mängimas, lihtsalt vaata, tead, noh, mingi tänava kossu need, seal on igasuguseid tüüpe. Mm-hmm. Mingid tüübid on hullud jõhkaardid, mingi lükkavad peksad, siis ma mõtlen kogu aeg, et tavai, kui ma mingi trauma saan, siis nagu traumapunkt on ka jõhkralt kallis. Jaa, see ongi, ma ei tea, mul on ka selle, ma olen see töötukassa, mul oli tervisekindlustus mingi, oligi mingi juulini, vaata. Mm. Ja siis ma ütlesin, et, no ma olin ise loll, kus ma, kuna sa ütles, et sa pead nagu kohe teavitama, kui sa mingisugust nagu teenust osutad mingise tasu eest. Yeah. Sest et kui sa jääd vahele, nad hakkad mingi tagasi nõudma midagi. Ja noh, ma olin loll, sest ma püüdsin nagu aus olla ja mõtlesingi, et jah, et ma saan nagu tasu sellest, et ma tegin mingi private'i. Ja siis noh, kohe oli nagu mingi nuss ja kohe... Ja nüüd põms, mul ei ole tervisekindlustus, sest ma sain nagu ühe korra tasustatud. Oh. Ja... Ei, sa pead oma kavalema, sest, aga tegelikult sa võid... Ei, no sa pead valetama neid. Ei, mitte valetama, aga seal on see teema ka, et näiteks tööampsud ja need ei lähe arvesse. Ehk siis see sõltub täiesti, kuidas sa suhtlesid, aga põhimõtteliselt, kui see on... No vaata kõik need co-workabitid ja need asjad, kus sa sinna lähed, siis need ei lähe... Nagu neid sa võid teha, samal ajal, kui sa saad seda töötu toetust. Aga noh, isegi kui sa oled lihtsalt töötu narvel, sa pead nagu neile näitama, et sa aktiivselt püüad leida endale töökohta. Ja. Mis on nagu juba valetamine või noh ta ongi nagu see, et sa pead mingi tööotsimispäevikut on ju täitma ja noh, nad küsivad seal, see on jälle nagu mingi õisis tagasi side andmine et sa lihtsalt midagi kirjutad et mida sa oled teinud selleks et see kuu leida töö ja siis ma ei tea ma scrollin Facebooki CV keskus Eest ei ole mitte kunagi abi uurin sõprade käest ja igal, noh, ma ei tea rohkem viise kuidas tööd leida, vaata ja siis kõige rohkem närvajab mind selliste ankeetide puhul see, et järgmine küsimus on täpselt see sama küsimus täpselt selle sama vastusega aga sa pead nüüd mõtlema okei, ma nüüd sõnastan seda teistmoodi et nagu mitte täielik naarik olla, kes lihtsalt copy-pastib vaata eelmist vastust uutele küsimustele ja ma ei teagi, minu see konsultant vist vihkab mind reaalselt. Ma mingi hilinen ka nende vaata. Noh, see nagu kas läheb meelest mulle, et selleks kuupäevaks on, siis ta peab minu jaoks uuesti lahti tegema selle ja siis ta näeb, et noh, ma panin täpselt samad vastused jälle. Ja
noh, aga no, ta jõuab see... su skeemile järele. No just see, täpselt. Sellepärast oled pahane. Aga mulle ei meeldi, jah. Mulle ei meeldigi skeevitada, et siis ongi see, et nagu... Noh, ma ei oska nagu seletada, mis asja on suvetuur. Ma ei taha seletada seda, sest et noh, siis on meil kõigil putsis. Ei, nagu see, ma ei tea... Noh, mulle ema töötab töötukassas. Mm-hmm. Ja siis ta ütles ka, et näiteks kui sa... No, kui mul ongi näiteks, et ma käingi neid open mic'idel igal pool esinemas on, siis sa ütled, no see ongi kui nad ongi mingid, mis asja nagu, et sa käid nagu, no, et sa astud laval üles on, siis mm-hmm. see ongi lihtsalt see, et hei, jah, aga ma teen seda oma lõbuks yeah, okay. see on nagu hobi mul mm-hmm. see on no, mingi asi, mida ma no, et no, mul oligi vaata see, et ma olin tööl kuni siis selle korona pauguni on, mm-hmm. siis enam ma ei ole tööl ja et nüüd ongi see, et mu eesmärk nagu ongi põhimõtteliselt uuesti noh, ma peangi käima nendel üritustel et saada uuesti siis nagu nii-öelda tööle vaata. No mu plaan ongi praegu see et ma ilmselt mingi kuu aega proovin mitte tundmatuskohas vette hüpata ja siis kui noh, ma põhimõtteliselt ootan kuni mu konsultant võis rahuneb maha ja siis ma hellan talle ütlen et hei, ma olen jälle töötu või noh, ma olin terve aega ka kas ma palun saan tervisekindlustust mul on seda vaja, sest et ma hakkan BMX-iga sõitma varsti. ei, tegelikult mitte. Ja laagrid on ostetud juba. Ja. Sa, mis rahes sa laagrid ostad? Ma ära küsi. ma ei taha öelda. ja ei, tegelikult ei ole üldse. Meil ei ole nii putsis kui USA's on. Meil ei ole tegelikult Eesti nagu, noh. Ei, süsteem on tegelikult üli hea ja lihtne. Eestis on lihtsalt pikad ravi järjekorrad, sest meil on liiga palju vanureid, kes on üli pudura tervisega. Noh, need nõukogude aja vanurid vaata. No aga neil ongi midagi oma elu aja jooksul saada. Ja ei, palju, no. ei selles mõttes, aga noh, nad vajavad nagu kogu aeg arstiabi. Ja see ongi, noh, kui sa tahad Eestis nagu päris arstiabi või päris nagu mingi psühholoogi abi, siis noh, sa enne rikkaks ja siis sa saad nagu noh, käia mingi erateemal ja saada nagu noh. Kuigi vist mingi psühiaatri on vist mingi 10 korda on tasuta või mingi paar ja, korda aga, on. Noh, need on need mingid aga need ei ole vist need vaata psühholoogi, need on ka mingi erinevad, ühed on mingi paperiga, teised on mingi niisama kelood on ju. Ja no vaata, mina olen asjast aru saanud nii, et need psühholoogid, kes on, noh, nii-öelda need... Ühte mingi kliinilised, ma ei tea, kui... Või, need, kes on nagu, noh, need, kes on nagu riigi palgal maksumaksja raha eest teevad seda. Noh, eks siis tasuta psühholoogid. Et nad on sisuliselt nagu psühholoogi open micerid. et nad teevad nagu open mic, noh, ilmselt nende eesmärk on ka lõpuks nagu erapraktika teha, kui nad on, noh, praktikat saanud. Ja kogenumad. Ja mis nagu, noh, tähendab seda, et sa ei pruugi seal saada nagu otseselt seda abi, mis sul on nagu vaja. Aga selleks on sõbrad ka, jah. No jah, aga teie pärast ma vajangi seda abi. teie keeratagi mu putsi. Ei, aga tegelikult ei ole. Kuigi ma nüüd ma hakkan nagu vist käima seal noh, mingi erateemal võtta. Ah, tavai. Jah. Millest ma tunnen võibolla peaks nagu rohkem rääkima, et mitte... Sest hästi paljud nagu mingid tervise probleemid algavad, noh, sul mingi vaimsest asjast vaata. Noh, et inimesed mingi vigastavad end, toituvad ebatervislikult, kuna nad tegevad, noh, see on low-key self-medicating. Noh, et inimesed söövad palju rämstoitu, teevad mingid, noh, joovad, kõik see asi tegelikult tuleb sellest. Inimene vajab stimulatsiooni, mida panna oma mingitele hingehaavadele ja mis iganes asjadele vaata. Et tegelikult nagu, noh, ilmselt oleks targem see raha selle asemel, et käia no vaat see sama Tartu korona reisi on ju yeah. Kes nagu kui putsis sul psühholoogiliselt on et sul on nagu vaba päev ja sa pead käima spaas
kinos ja ööklubis, mille eest sa põgened oma peas? Ja see, on, plus... see on mu küsimus. Kui lõõgastunud sa pead olema? Ja pluss veel arst ütles, et sul on angiin. Ja sul täpselt... Sul... Ma ei lähe elu sees angiiniga sul on, klubis. Ja. Sul on angiin ja sa teed oma vabal päeval kolm plaani. Hmm. See nagu, sa ajab mind stressi isegi. Ma ei tee, ma ei tee vabal, nagu, kui mul on vabal päeval tehtud sõbraga mingi plaan ja mu sõber canceldab, siis ma olen, ah, yes. Aitäh, et sa canceldasid, sest et ma pigem olen kodus ja pelan. Ai, no sa oled, sõike, sa oled suht hardcore gamer selles mõttes. Või, ja, no. Või no, ma ei teagi, mul lihtsalt, kui, sest kui ma nagu lähen midagi välja tegema, see... Ei, ma ei, nagu see, ma ei heidagi ette, ma lihtsalt ütlen, et see on nagu sinu isiku tüüp ka, vaat, et sa... Ja no introvertne selline. Ja. Põhimõtteliselt ekstravertid keeravadki kõike putsi. No need tüübid, kes ongi nagu... Nagu mina, kes käib mängimas avalikel statadel kossuvad, ta mingi suva rahvaga fist pumpimas, hei, no, high five'id. Vaat, noh, Ari ongi nagu selline tüüp, et ta ei suuda nagu üldse, ta ei suuda üldse olla lihtsalt kodus ja chillida. Noh, et tal peab olema kogu aeg mingi plaan, kogu aeg peab mingi häng olema. Noh, no see, tead, see on see klassik, kui ta kirjutab sulle kell 11 öösel. Et oh, tule minu poole. Ja see, no, või siis see... Mis plaan? See ei ole plaan. see ei ole, bussid ei liigu enam. Ja või siis vahepeal see ei, aga tule minu poolest elad, see ei, ma ei viitsi sinna küll tulla. Sul, ja. No jah, aga ma tulen kogu aeg sinu poole. Ja. Ja. Aga no samas, no, ma ei tea, mulle jällegi, no, see on see koht võibolla, kus me erineme ja, aga mulle nagu räigelt just ka meeldib nagu igasugu asju teha. Mm-hmm. Sest lihtsalt kuidagi ma tunnen, et siis ma olen nagu päevast rohkem võtnud. Mm-hmm. Eks, kui ma ei tea, kui ma nagu mingi, no ma olen ka nüüd nagu mingi mänginud rohkem mingi arvuti mängija niimoodi. Nüüd pidime vahepeal koos ka mängima. Hei, kui karantin uuesti lahti läheb. Ei, no ma ossingi siis endale... Siis me hakkame striimima koos. Ma ossingi endale töötukassa rahadega laua arvuti, et pelada. No, aga siis hakkame kuule päikese jänkuda koos striim. Ah, see oleks tegelikult isegi mõte. Me saaks teha ja me saaks isegi, me saaks YouTube'i võibolla panna ka, aga siis pead sina arvata, noh, mul on läpakas, vaata, ma ei, mul ei ole raha mingi gaming PC jaoks. Ma proovin autot osta. Aa, ei no kui sa maksad üüri, siis sul ei ole millegi jaoks raha. No ikka, tegelikult. No ma maksame kahe peale, meil ei ole nii hull. Aa, no seda küll, jah. Või no mitte üüri ka, me maksame lihtsalt nagu laenu ja kommusid. See on mõistlik, jah. Kodulaen on alati üüris parem. Alati. Ja noh, mul ongi see... Põhimõtteliselt alati. Ma kolin nagu ise ka välja siis, kui ma saan nagu noh, kodulainu võtta, mitte nagu see, et ma lihtsalt Tallinna üürikorterid, noh, kuna ma nagu tahan Tallinnas elada, sest et kõik keikad on siin, ja. Tartus olin nagu, noh, sa ise ka kogesid seda, see on nagu nii, kui Tallinnas on mingi 8-9 maiki kuus ja käia 8-9 korda nagu kuus nagu laval noh, Tartu-Tallinn, see on nagu jõhkralt. Noh, see on jõhkralt no nagu... See on isegi nii hull siis, kui me olime nagu, kui kogu sats oli koos, vaata, ta oli mingi Sander, sina, mina, Mikki, noh, kui me kõik juba auto peal vaata ja sõidame, siis see on nagu lõbus, sest me hängime samal ajal, kui me sõidame. Aga ja kui mingi üksinda bussis, seal tekib mingisugune veider isolatsioon nagu muust maailmast, kus sa oledki kogu aeg üksinda. Ja see hakkab kuidagi vaimselt hullult nagu suruma, sest sul läheb nii palju, sul läheb 5 tundi sõidu peale kaduma päevast. Ehk siis sa ei jõua nagu väga teistega hängida, nagu mingit inimestega, kes ei ole koomikud. Ja noh, koomikud näedki siis ainult Maigil, noh. Et jah, see on see brutal osa. Et kui me kõik elaks Tartus, siis oleks, noh, Tim. Ja ei noh, see oli see lõbus ja et kõik nagu rifivad autos ja... Jah. Aga noh... Mina magasin vist. Kui sa nagu sõidadki kogu aeg, oledki nagu 24-7 bussis ja noh, see on suhtumine, see on hea suhtumine, et sa nagu ei jäta maike vahele, olgugi, et see on hullult ebamugav sinu jaoks. Aga targem on lihtsalt võimalusel Tallinnas elada. Ja noh, okei, sa ei peagi võtma endale mingisugust... noh, endale üürikat, noh, sa võid alati võtta koos toakaaslasega, kohe, noh, on jälle poole madalam. Aga no, see toakaaslane peab sobima ja kõik, noh. Jah, aga see toakaaslane peab sobima, ilmselt tekivad ka mingi,
noh , ma ei tea , mul on nagu nii halb maitse suust sellest , kui ma elasin nagu Tartus ka ühikas ja nojah , aga ühikas on ikka veits teine teema . ja sa pead nagu mingi koosolekuid tegema , et oo , et äkki noh , püüame nõusid aeg-ajalt pesta ka ja noh , sa ei tea üldse , mis nagu vetsus toimub isegi . nojah , aga ühikas on ikkagi retsimees . no ühikas on noh . Seda küll , noh , piibel näiteks , tal on jumala norm korter , mida ta üüribki oma noh , mingi sõbraga , on ju . ja see on nagu mõistlik ja noh , kui sul on stabiilne sissetulek ka värki . aga kui su vanemad elavad Tallinnas ja sa nagu saad nendega läbi ja neil ei ole , noh , neil on täiesti okei , et sa elad seal , siis see tundub nagu noh , no-brainer , vaata . Kui ma peaksin nagu minema suhtesse ja ma noh , ja nagu kokku elama mingi noh , naisega , vaata , see on teine asi , vaata , siis on mul noh , siis on nagu palju rohkem motivatsiooni seda üüriarvet maksta . jaa , hakkadki mingit pesa vaikselt punuma , vaata . jaa , sest et noh , sa saad stabiilselt keppida ka . aga noh , ei , aga kui ma nagu noh , sest et see on nagu see ainus tegur , mis nagu motiveeriks mind võtma endale üürikorterit . Oh my god . ei no ja lihtsalt , sul on vaja lihtsalt , nii et te teate , naised , stabiilselt keppi annate stabiilselt keppi . No ei , aga sest tegelikult ma nagu mõtlen , mida ma praegu ei saa oma vanemate pool teha , mida ma saaks teha üürikorteris . ja see oleks no sul on see taskutuss , see peaks olema ilmselt ma saaks isegi vanemate poole noh , viia kedagi , aga midugi. See on minu jaoks imelik , vaata . See on minu jaoks imelik . Aga sul vanemad ei käi kodust ära eriti või ? vahest ikka käivad . noh , need on su need aknad . aga mitte kunagi ei klapi . sa teed nagu , sa pead tegema nagu vaata siis , kui mingi noh , põhikooli keskajal vaata , siis kui vanemad lähevad ära , siis kauaks te lähete mm-hmm. ? ja kauaks te lähete ? ja siis selleks ajaks peab sul olema kohe plaan . jah , just täpselt . sa pead panema Tinderis selle noh , selle distantsi ülimadalaks . pane Tinder peosse , mu vanemaid ei ole kodus . kirjuta kohe . nüüd . Nad sõidavad tagasi , ma maksan su Bolti eest . jaa , aga sa peadki mingi 2 kildi raadiost võtma , vaata , siis nad veel jõuavad sulle mm-hmm. . noh , kaval peab olema ka , jaa . aga nojah , ma mõtlen ka , et no ma ei tea , kui ma oleks hea , kui ma oleks sinu olukorras , võib-olla jaa , ma teeks seda , et ma räägiks mingi open mic'er itega mm-hmm. , kes tunduvad nagu normimad , onju  ja neid on vähe , aga mõned neist on normaalsed . jaa , mõned on päris chill'id ja ma lihtsalt uuriks nagu , et kuidas nemad elavad . lõviosa neist ei ole päris inimesed . jaa , aga seda saab öelda ka nagu meie sõprus selle koomikute pundi kohta . jaa , aga noh , me tegelikult oleme . nojaa , aga selles mõttes me vähemalt , no me teame üksteist suht hästi , vaata . et see ei ole päris see , et sa oled mingi suht võõraga , aga jaa . ma lihtsalt räägikski mingite maikerite , kuuliks , mis olukorrad neil on ja mingi kamba peale võtta mingi koht . mõtle , kui sa võtaksid Margus Tootsiga üürika . no vot , see on crazy . see oleks crazy lihtsalt . ma ei kujutaks ettegi , mis probleemid sealt oleksid nagu . no esiteks see , et kes mu sardellid ära sõi . kes , noh , sa näed , kuidas mingi tüüp sööb hommikuks juustupalle või midagi . ja see on , oh , see on pubiroog . see ei ole hommikusöök  sa oled ise üks juustupall . oh my god . nojaa , aga , aga samas mõtle , kui lõbu , nagu sa tahad öelda , et see ei oleks constant fun või ? ma , noh , ma naeraks nii haigelt . ei , ma arvan , et see on naljakas , kuni , noh , see ei ole enam naljakas . ma arvan , mingi hetk see on nagu , et okei okay, , sa tood , sa tõid open mic'ilt tasuta kokteile koju . ja sa valasid need kraanikaussi , sest sa otsustasid , et sa ikkagi ei taha . jaa . sa ripud juuksekarvu otsas , Margus . see on noh , see ei , mingi hetk see ei ole naljakas , et sa oled nii ümar . jah . aga noh , siis ma arvan lihtsalt , et see oleks jah nagu selleks ülilõbus . Mm-hmm. ja vaata noh , koomikutega olekski pluss oleks ka see , et noh , et ongi täpselt sama elurutiin ka mm-hmm. . koos Maigile , koos koju , taksod oleksid ühised . ma olen kuulnud , et kuskil New Yorgis on ikka , sest noh , sageli koomikute... no, neil on apartmentid ja koos . ei ole ära , ja kas apartmentid või ongi sellised nagu mini , justkui nagu miniühikad mm. .
no et mingi 8 inimest mahub kuhugi ja siis kõik magavadki diivani peal ja maksavadki koos mingit tüüri, mis ka ei ole nagu isegi siis odav, sest et see on fucking New York. Aga noh, kuidagi saadakse kokaiini kaost. Ja, alati on seal see ka, jah. Ja mitte, et keegi meie gruppis teeks. Meil pole seda raha. Meil jah, ei ole, jah. Asi on ainult rahad, aga kohe kui me saame raha pihku, meil hakkab olema siin laua peal siuke unnik. Jah, Scarface'ime. Jah, täielikult. Ülikonnad, kogu aeg päikese prillid ees. Aga mida ma tahangi öelda on see, et nagu noh, et ma ei tea, ma nagu kui sul nagu, jah, kui sul ei ole nagu mingi ülipekkis suhted vanematega, siis ma ei tea, nagu noh, mõistlikum vaata majalainu või suhteni oodata, sest et noh, eriti Tallinnas ka vaata on see, et need üürihinnad on osalt sellepärast ka nagu üli kõrged, kuna noh, hästi palju mingid boomereid, kes on noh, kunagi paremal ajal vaata kokku osnud neid kortereid ja siis mingid nagu väiksid nagu skeemid toimuvad ja noh, selles mõttes skeemid, et see hind on kuidagi noh, natuke kunstlikult ka üles viidud. No jah, aga samas tegelikult mõtled Tallinnas, noh, see on aru saada ka, miks see on nii palju kõrgem kui teistes linnades. Siin asju toimub. Ei, seda küll, jah. Nagu, kui sa tahad odavalt, nagu enam vähem suures linnas elada, siis jah, talveperioodil Pärnus. Jah, see on valik. Kui sul pole vahet, kus sa oma tööd teed, siis on jah, talvel Pärnus. Või no, siis sa võib minna juba veel väiksemasse linna nagu ka, idee poolest. Tegelikult, come on, Rakvere üliilus koht ju. Ära mine Rakveresse. Mis sa hääd, sinna tuleb, see on kuulnud, sinna tuleb Krossi teeb, sinna mingi uue torni ja sealt hakkab käima see köis raudtee. Ja seal toodetakse Ossi krõpse, seal toimub see. Jaa. Mul on Rakverega lihtsalt nagu noh, negatiivsed kogemused. Üli palju Comedy Estonia nagu jälgijad elad Rakveres. Ei, ma tean ja igal pool on korralike inimesi ka, aga noh, mul lihtsalt lapsepõlves meenub on ju... Ma mäletan, kus me käisime, vanemate suvekodu oli vaata Võsul, siis mu vanematel oli suvekodu kunagi. No, rahad liiguvad. Rahad liikusid. Ja ma mäletan, me sõitsime nagu vennaga. Ma ei mäleta, vana ma olin mingi, ma ei tea, 12 või äkki. Ja mu vend oli noh, 3 aastat vanem minus ja ma mäletan, noh, kuna tal oli mingi noh, puberteed ja asjad, siis tal oli juuksed nagu, noh, tal oli üks blond salk, või nüüd, tal oli tukast üks salk blond ja ma mäletan, me sõitsime Võsult Rakveresse bussiga ja legid selle blondi salgu pärast, ma ei liialda nagu üldse praegu, me tuleme Rakveres, astume bussist maha ja kohe kui ma jõuama bussi jaama, siis mingi tüüp olen National Geographic, kus nagu näid mingi klippi, kus on antiloop, lihtsalt rahulikult näksab muru ja mingi fucking gepard hüppab talle lihtsalt kõrri järsku. See ei see, mis ma nagu nägin, vaat seal Rakvere, et mingi tüüp kallale, läkski kohe kallale mu vennale, sest et ta oli nagu teistsugune, noh, veidi nagu eri moodi. Ja noh, lihtsalt andiski peksa talle for no noh, selle blondi salgu pärast. Sa läksid vennale appi ka seal, jah? Ai, ma lihtsalt vaatasin nagu šokeeritult pealt, vaat. Ma ei olnud norm nagu... Norm Ma ei mõtlesin ka, ma oleks pidanud midagi tegema. Kindlalt. Kas see ei oleks pidanud olema see koht, kus sa näed punast? ei olnud. Mul oli paanika hoog. Tai. Me kõik arvame, et me teame, kuidas selles olukorras käitume, kuni see olukord tuleb. Ja siis sa taipad, et ma olen noor poiss ja see on mingi suur mees, kes nagu noh, peksab mu venda jalaga, sest et ta on mingi kuradi Rakvere värdjas. Oh my god, ma ajaks selle kohe sisse lennad. Low digit motherfucker. Ma ei ole siin loosse süüdlane, Roger. Ei, no selles mõttes kindlalt mitte. Võibolla, kui see oleks noorem end on, ma ei tea.
aga võib-olla ka vaata jah, ma ei tea, mul on noorem vend, vaata mul on teine dünaamika veits. Ja võib-olla. Aga noh, jällegi praegu jah, nagu kui on nagu laiad olad ja värkivad, aga tol ajal istud siin enesikindlalt selle maika. Tol ajal, fuck, no mis ma lähen oma kuradi propeller mütsi ja pulgakommiga peksma teda või? Näpud silma lihtsalt. Ja. Et ma ei teagi, noh, selline fucking low digit motherfuckereid on nii palju lihtsalt. Jah, aga need on igal pool, come on. Jah, ei nagu... Ma lihtsalt rääksin, et tegelikult Rakvere nagu linnana on ilus. Jah, neil on see... No just ehitati sinna uus see ka, vaata on, mingi vabaõhu see. Rakvere linnus on väga ilus. Neil on see kuradi härg. No see härja mingi monumentskultuur. Sellel härjal on kerad. Jah. See on see... See pole härg tegelikult, see pole härg, see on mingi... Tõrvas või tarvas? Ma ei tea, sarvedega kuradi kabjaline. Oota. Mis see Rakvere klubi on? Rakvere tarvas? Eks siis ta on mingi... Ma ei tea. Jah. Pole tähtis. Jah, fuck Rakvere. Fuck kuradi. Rakvere. Tulete kallale. Mis ma tahangi olla. Tänni vanemale venale blondi saguga. Jah. Ei, tegelikult noh. Aga nad sinna ehitati veel uus see, vaata seal linnuse taga, vaata mäed, seal olid mingisugune, noh, seal on sellised ilusad käigud värgitsärgid ja seal oli mingi lava. Ja siin ehitati kõik see kompleks tehti uus, seal on mingi ja vabaõhu lava, mingi mitu tükki ja hästi kena, mahutab jõhkralt inimesi. Kunagi saad äkki vabaõhus tundi teha seal, kui hei Sander, talve joppe selga ja... Jah, ma ei tea, see ongi see, mis ma räägin, vaata, et ma olen nagu ketas kogu aeg ongi see, et noh, just nagu need nagu low digit motherfuckerid. Ajavadki, noh, et see nagu... Aga miks sa lased sellele? Jah, ma enne rääkisin ka, et see on sen ja enda, oma enda arengu küsimus. Aga ma ei, noh, eks mul on see ka, et ma nagu pärast suvetuuri jätsin uuesti vaata savu maha. Ja noh, see ei ole, ja ma tean, see on nagu mingisugune... No see on sul nagu pitt katkine vinüül mängija, et nagu noh, vahepeal on. Aga noh, hei, tea mis, see ongi sõltuvus. Okay. Sa ei ole kunagi päriselt nagu vaba sellest. See on nagu noh, konstantne võitlus ise endaga. Aga sul on siis kogu aeg mingi selline tung nagu et tahaks teha või? Oh jah, kindlasti. Nagu, kui ma... mis sul selle juures siis nii väga meeldib? Nagu viidi juures või? Yeah. No sa teed ise ka, sa tead ju. Jah, aga ma mõtlen nagu näiteks, ma ei tea, vaata, mul on see, et nagu mul ei ole nagu mingit sellist tungi. No see tekitabki selle, et mind ei aja kõik ettasse. Ma olen nagu rahulik ja või noh, rahulik, kui mul ei ole mingisugune fucking paranoia hoog või või noh, hingamisraskused või mingid sellised asjad vaata. Okay. Sellised fun asjad. Ja mul, noh, mulle sobiks võib-olla viidi teha, aga ma tunnen end liiga hästi vaata. Ma tean, et minuga ei ole seda kuldset keskteed, vaata. Et ma ei saa nagu teha nii, et ma teen ainult nädala vahetusel või nii. Siis oleks nagu chill. Mul on nagu see, et ma kas nagu ei tee üldse või iga tegemine viib nagu selle poole, et ma lõpuks teen liiga palju. Ma nagu tunnen, kuidas mul tekib see mingi rõve rõga. Ma hakkan mingiks sülitajaks, mis on nagu eriti low digit tegevus. Low digit motherfucker tegevus on sülitamine. See, et kus sa lendad enda venale sisse, sest tal on blond salkuvad. Just täpselt. Et noh, ma ei tea, ma nagu ei meeldi ise endale, kui ma teen ja... Aga kui sa mängid nüüd videomänge või niimoodi, kas sa ei tunne, et see on nagu... No videomängud ongi hea... kui ma lauarvuti ka nagu ostsin, siis noh ma said kätte selle või? Ma arvan, et ma mingi hetk varsti saan. See vend lasi kindlalt üles või? See ei ole vend, see on nagu arvuti tark, see on nagu mingit business. Business, okei. Aga ja mu ema oli ka nagu, et aga noh, vaat, et sa siis nagu noh, et tundide viisi noh, mängima ei hakka. Ja siis ma noh, ütlesin, et usu mind on hullemaid sõltuvusi. See on praegu see nagu parem tee, vaata. Ja noh,
ma ei teagi, see videomängud on üks, videomängud, lugemine, trenn, no sa hakkad rohkem nagu jälgima, et see toitumine on tervislik, sest et kui sa toitud nagu tervislikult, siis see mõjutab sinu meeleolu, see mõjutab sinu, no see viib nagu ärevust alla, ja noh, see nagu funktsioneerin mina vähemalt inimesena nagu paremini, kui ma olen nagu selge peas. Aga jah, noh, see pärast suvetuuri see noh, kujuta ette pärast suvetuuri teha külma kalkuni, noh, cold turkey't on ju. Ma ei tea, kuidas eesti keeles öelda. Kannapööre teha. Ehk järsku nagu mitte midagi teha. Noh, et sa ei joo, sa ei suitseta. Noh, sa püüad olla nagu parem, vaata. Ja noh, see ongi see ainus, mida ma teha saan. Ma saan üritada olla parem. Jah, homme oled sa parem. Just. Sest et ma juba tunnen, et see noh, sügisel, kui ma 2 kuud ei teinud, see nagu tohutult arendas mind tegelikult. Inimesena mu nagu ajuvõimekus läks paremaks. Minu nagu, noh, loovuslikult mul läks paremaks, mul hakkas stand-upis minema nagu palju paremini. Lihtsalt sellepärast, et no sa elasid tervislikumat elu. Tervislikumat elu, just kuidagi, noh, distsipliiniga on parem, et noh, et ma nüüd suudangi iga päev maha istuda ja reaalselt kirjutada. Ja noh, selles mõttes on nagu palju parem, ma olen nagu süsteemsem inimene, et ma, mul on nagu noh, rutiinid, millest ma pean kinni, ma ei jäta trenne vahele, ma noh, söön paremini, ma, mu uni on selles mõttes, noh, mingis mõttes parem, mul ei ole hommik. Nagu see pärast ongi mul see, mõne mõelest, et no miks mulle meeldib ka igasugu asju teha, vaata, miks ma ütlesin, noh, et ma pigem ka käin väljas ja liigun ja möllan saan inimestega kokku, siis kui ma tunnen, et kui ma väsitan oma keha ära, siis nagu asjad lähevad paremaks. Lähevad küll, jah. Ja et nagu regulaarselt väsitad ennast ära, siis puhkad paremini ja juba ongi nagu rütm on palju parem. Sest ma nüüd vahepeal saan ka mingi, mul oli 2 ööd enne seda, ehk siis laupäeva ja pühapäeva öösel, see tuleb, ma ei saanud, no ei saanud magada, magasin niimoodi, et nagu tunni ajast intervalli täna. Pärast suvetuuri? Ei, nüüd, lambist, lihtsalt mingi 2 ööd on niimoodi, et ma magasingi tund aega, siis ma teen uuesti silmad lahti, mul on nagu see, et ma ei, ja põhjus, miks ma tean, et tunni ajast intervallidega oligi see, et ma ei nagu nii segaduses, et kas ma magasin või ma ei maganud, et ma nagu pidin kella vaatama, et aru saada, et kas ma nagu vain korraks silmad kinni või mis toimub. Ja legit oligi niimoodi, kell 1, kell 2, kell 3, kell 4, kell 5 ja siis mingi paar tundi magasin oli hommik. No see ongi vaata viidiga. Ma ei taha kellelegi nagu öelda, et keegi elab oma elu valesti või nii. Noh, kõigil on oma kiiksud või harjumused, noh, mis iganes siin nagu laseb sul päeva vett. Aga noh, eriti kanepiga ongi see, et noh, viimase 10 aastaga on nagu jõhker revolutsioon toimunud. Noh, et mingi Joe Rogan räägib, et viid on mingi noh, üli hea sulle. Noh, mingi Seth Rogan teeb nagu neid, noh, noh, kanepi kultuur on nagu jõudsem kui kunagi varem. Hästi palju nagu noh, propageeritakse, promotakse seda. Aga noh, tegelikult, kui sa vaatad nagu neid, noh, kui me võrdleme, noh, öeldakse hästi palju seda, et aga noh, kanep, see on nii palju parem kui alkohol. Need tõestatud negatiivsed mõjud alkoholiga on nii palju retsimad, kui on kanepiga. Ja ma, noh, mina arvan, et see on jah, tõsi, kanep kahjustab sind ilmselt vähem kui alkohol, aga siin tuleb nagu arvestada sellega ka, et alkoholi on teadlased uurinud tuhandeid aastaid. Nagu tuhandeid aastaid kogemusi on alkoholiga. Aga nagu mainstreamis on kanep tegelikult endiselt võrdlemisi uus asi. Seda endiselt tegelikult nagu uuritakse, et mis selle eksperimendi mõjud Kolumbes, siis saavad olema. Just mingi kanepi kliinik. Ma ei luudistest nägime kuskilt. USA's on ka vist nüüd föderaalsel tasemel on vist legaalne või? Seda ma ei tea. Minu arust ei olnud. Minu arust ei ole, aga hästi palju osariik on. Hästi palju osariik, aga üldises plaanis ei ole. Ja noh, kahtlemata paljud inimesed saavad oma eluga hästi hakkama või nii.
aga no see on ikkagi see , et kui laskub sellest , et kui sa oled mingisugune igapäevane suitsetaja või igapäevane tüüp , kes kogu aeg joob , noh , see ei ole hea . Et no ma arvan jah , et kui sa noh , kui sa teed mingi ühe jondi versus sa jood mingi kuradi , ma ei tea , pool , noh , mingit algsi , ma ei kujuta ette , noh , sõltub jällegi , mis algsi sa jood , onju . aga nagu jah , et kui see on mingisugune kord kuus , mingi sihuke tegevus , mida iganes , siis nagu ei ole väga vahet . vaat siin ongi kanepi nagu üks nagu miinuskülg ongi see , kui nagu hea see on , et või näed , see panebki sind tundma , et sa oled oma elus nagu õiges kohas , et sa oled nagu kõigega rahul , sa oled kõigega zen . aga noh , tegelikult liiga zen ei tohi ka olla , noh , liiga eluga rahul . Hästi palju ma tunnen , ongi nagu kuidagi inimesi , kes teevad regulaarselt kanepit , neil on mingisugune palgatöö , nad noh , neil on nagu üürarved on ju makstud või nii , aga nad ei taha nagu rohkemat elult . mis pikas plaanis tegelikult hakkab sind nagu lõpuks perse hammustama , et sa oled liiga rahul oma eluga . Et sa nagu , et sinus ei ole nagu seda tungi veel rohkem pingutada selle nimel , et no kogu aeg peaks ronima ikkagi . ja mingi uuring kusjuures ka näitas , et inimesed , kes üle 40-aastased inimesed , kes on regulaarselt või noh , rohkem kui korra elus proovinud kanepit , on kaks korda suurem hulk inimesi , kes on töötud . Kaks korda suurem hulk kanepi tarvitajatest , üle 40-aastastest inimestest on töötud . Noh , et hästi palju tegelikult nüüd mingid nagu uuemad uuringud näitavad , et on natuke veidike nagu liiga suure hurraaga mindud nagu noh , kanepit tarvitama . ja mul on tunne , et see nagu noh , et see paradigma hakkab veidike nagu nüüd muutuma , et võib-olla avalik arvamus ka lõpuks , mis on nagu hea , et inimesed on informeeritud ja nagu ettevaatlikumad , aga noh , kui me kuuleme ka , kui palju on mingid Viie Miinuse laulud , noh , mis räägivad ka nagu noh , et juppe , viina , kõike seda . Et ma ei tea , noh , vahest on tunne , et kas te ikka teete maailmale head . No ei tea . aga noh , see ongi see , et me ei saa nagu artiste tegelikult kunagi süüdistada , sellepärast et auditoorium . no rahvas ise tõmbus nende poole . auditoorium määrab ka kunsti suuna , et nad ei oleks nii nagu noh , massiivselt populaarsed , kui avalikkus ei olegi , noh , avalikkus ongi ju vaimselt selles kohas , elustiilid selles kohas , kus selline muusika litibki . selline muusika ongi neile samastatav . aga ma ei tea , see on minu meelest nagu meie noh , praeguse ühiskonna nagu suur miinus tegelikult on üleliigne stimulatsiooni vajadus . Et noh , kas see on nagu noh , Mikil on hästi hea bitt praegu , vaata no, . ma okei okay, , ma lihtsalt ühe tag'i võib-olla ütlen no, . ma arvan , võib-olla tal on okei okay. . aga ma ei tea , aga noh no. , kus iga päev peab olema nagu mingisugune ma ei tea , Post Malone'i elu , vaata , aga vahepeal peab pesu ka pesema . noh , et kõik su päevad ei saa , noh , ei saa ega tohigi olla nagu noh , nii elu tipus , vaata . et iga päev sa ei ole Everesti vallutanud . jaa , no sa ei saagi kogu aeg , jah . jaa . ja noh , mul vähemalt . see on üldse , noorte seas on mingi hull , no ma räägin jah , kuna ma nagu mingi TikTokis ikkagi mingi jälgin ja näen mingeid asju , siis seal ongi jaa nagu see , mul on nagu vastik vaadata , seal on nii palju neid videoid , kus inimesed on mingisuguste , ma ei tea , mis ainet tarvitanud , onju , sest ma ei ole mingi meeletu ekspert , aga nad nagu mingi värisevad , tõmblevad ja nagu noh , nagu ma näen , et nagu mingi no, nagu niimoodi , et see näeb nagu nagu hirmus välja , mul on nagu hirmus , mul on see , et okei okay, , kas see videos nagu , kas ma näen videot , kus keegi praegu sureb ära või nagu tekib see , et kas temaga on kõik korras .
et ja see on kuidagi ja see on pandud nagu sinna, et oo, vaata kui lahe see on. Ma ei tea, kas sa saad teipide ka, et see pole Eesti video üks, aga see üks ülihaige oli see, kus ühel tüübil oli teibid tõmmatud siit niimoodi. Ja nagu lõug oli tõmmatud, nagu teibitud mõlemalt poolt kinni. Ja vana on lihtsalt niisama istub ja siis mingi sõbrad tulevad, et no, miks sul nagu see teibitud on. Ja siis ta tahate näha vä? Siis kõik on mingi jää. Ja siis ta võttis nagu need teibid ära ja nagu see, noh, see nägu hakkas niimoodi tõmblema. Et see, noh, see nägi haige välja. Ta oli mingi kommis või midagi. Jaa, aga nagu see lõug oli nagu selline tunne nagu... noh, et ta oleks nagu, ma ei tea, mõlemale poole liigesest lahti käinud. Noh, see lõuk sõitis igas suunas ja siis ta tõmbas nagu, rahulikult tõmbas need teibid tagasi ja istus rahulikult edasi seal. Ja ma olingi nagu see, et oh my god, et kas, noh, see on nii enda üle stimuleerimine ja kus sa saad ongi. Nagu, ja... kus sa naudid seda üldse? Noh, see on ei, see... Ei, aga asja ongi selles, et kui sa oled kogu aeg nii, noh, kui üle stimuleeritud, sellel, ma ei tea, sellel nagu naudingul ei ole nii palju tähendust. Ja sest igakord on sama. Ja sest kogu aeg on sama sinu see naudingu vajaduse nivoo, see threshold on nii kõrge, et sama hästi sa võiksid, noh, sa naudiksid elu sama moodi, kui sa oleksid tegelikult kaine. Jaa, nagu selle asemel neid ainete tead, mis söö kellegi perset, las ta sööb sinu perset, lase näpp pepusse panna, tead. Noh, nii palju uvitavamaid stimulante on, kui see, et sa nagu lihtsalt võtad mingit ainet ja oled täiesti ära omadega. Ja tead, minu arust on siis, et noh, nii kaugus sa saad kontrollida oma lõbu. Noh, okei, see kõlab veidralt, tead, sa ei saa, no otsed nagu, aga nagu see, et niikaugus sa suudad ennast kontrollida selle lõbu sees, no, on kõik okei. See on umbes sama vaat, et kui sa käid igapäev väljas söömas, siis see ei ole enam see, noh, see ei ole enam see restoranis käik, et sina paned, tema paneb end ilusti riidesse ja noh, selline eriline vaat, et noh, panete teenindajale tip, noh, et see on ikkagi nagu eriline kogemus on väljas söömas käimine. Aga kui sa käid legit igapäev söömas väljas, siis sa lihtsalt sööd lõunat. On ju, see ja samamoodi on ka nagu noh, igasuguste ainete ja asjadega, et su aju harjub sellega ära ja lõpuks ainus nagu vahe selle ja kain olemise vahel on see, et sa retsid oma tervist ja oma raha. Jaa, sest noh, tekib lihtsalt rutiinid, vaata, no meil on vaata ju ka see, et me sõidame nii palju kogu aeg ringi. Ja see mul on nagu naljaka saati see, et kui ma lähen nagu mingi oma teiste, noh, sõpradega, kes ei ole koomikud, või nendega läheme midagi tegema, kuhugi mingi välja sõit, siis noh, nendel on, et oh, mis ma kaasa võtta, mis ma pakin. Mul on nagu see, noh, ma isegi ei mõtle selle peale. Jaa. Ma olen nagu see, aah, 4 päeva okei okay. Ja mul lihtsalt lähed asjad kotti ja ma olen valmis. Ma olen nii hea pakkimises, nuskuvatu. See on crazy, no me rääksime Ariga ka üks päev lihtsalt seda, et kuidas nagu see seljakoti elustiil. No Ari sakib pakkimist. Ei, no ta sakib pakkimist, aga me rääksime nagu lihtsalt sellest seljakoti elustiilist. Ja. Et nagu, et siin, noh, siis me rääksime sööma koos ja siis me ka, noh, oleme seljakottidega ja siis üks, noh, mingid naine sõitis mingi uhke, mingi mersuga nagu meist mööda ja ta vaatas meid nagu, noh, selle piirgu, et nagu, me oleksime mingisugused, ma ei tea, noh, kodutud. Aga me oleme normilt riidest just trennist tulnud seljakotid selja sees klõpsud kinni. Ja siis me nagu, noh, Ari ütleski, et oh, ei, mees, mul haigelt meeldivad naised ilusates autodes. Aga tead, et ta vaatas meid nagu me oleks mingid loomad. Ja siis ma ütlesin, et no jah, aga ta näeb tee ääres kahte tüüpi seljakottidega. Noh, nagu vennad, kellel noh, täiskasvand inimesed, ja. Kes riietuvad nagu põhikooli lapsed. Jaa. Nagu isegi gümnaasium üle õla, isegi ei ole see lahe, et ainult üks ja ei, klõps ees kinni ja siis nagu jah, nagu inhalaator isegi nagu gümnaasiumites käivad tüübid portfellide asjadega vaata ja mingi ülikonnad, ei, me oleme mingid need tüübid ja siis ma naalisime ka see, et näiteks kui ma naisega kohtusin alguse pool, kui ma käima hakkasime siis mingi hetk, nagu, noh, me olime mingi veits aega nagu mingi käinud ja siis see, ta küsis jumal hästi, et kuule Roger, et kas sa nagu kas sa käid nagu seljakotiga nagu igal pool või? Et see tundus nagu nii veider asi tema jaoks alguses ja mul oli hea, et ma käin igal pool. No aga naistel on käekotid. Jaa, aga no noh, meeste mõttes see ei ole tavaline. Jaa, aga sul on vaja rohkem asju kui ainult see telefon ja rahakott.
kuhu sa pluss ma ei viitsi hoida, ei mul on rahakott seljakotis, seda ma naerisin kuhu sa kõrvaklapid paneb õhtul läheb jahedaks, sul on pusa vaja sa kannad seda lihtsalt pusa tervaid kaasa äkki sul on vaja vedelikku juua sul võiks veepudel olla pluss ostad midagi, alati saad kotti visata jumal mugav ja siis oligi, me naerisime ka seda, et noh, oledki mingi noh kõivalt on see, et noh, meil ongi see, et noh, ma olen oma seljakotti niimoodi pakkinud, et põhimõtteliselt ma saan kõigele ülikiirelt nagu sealt nagu ligi on ju, aga nagu see miinuspool on see, et noh, legit ma kannan oma sularaha selja peal ja noh, nii lihtne varastele, et nagu mul on kõik mu elu on mu selja taga ja ma ei näe, mis seal toimub. Ma, kui on nagu mingi pikem tuur, siis ma pakin niimoodi, et ma hakkan nagu 2 päeva varem kuhugi toksi faili nagu kirjutama mingid nimekirja asjadest. Sest et muidu on see, et sa nagu pakid ära lähed ja taipad, et shit, mul ei see üli oluline asi vaad kaasa mõtmata. Aga jah, see on ma päris säidin, mul ei ole täna pakkimine on tähtis oskus, jah. Meis, ma lähen, täna on 4 päev, ma lähen laupäevani Pärnus ja kui me pärast läheme minu poolt läbi, siis ma viskan asjad kohti. Aga see Pärnus ööseks või? 8 ööks, jah. Kuidas me tagasi saame? Kuidas mina tagasi saan? Ei, sa saad teiste autodega. Sa tuled lihtsalt minu autoga praegu, sa pöest, et siis on rohkem ruumi kõigil. Okei. Sest ei pea pressima. Aga jah. Kõik on rahu, ma olen Helega rääkinud. Noh. Kui me nagu selle varasema teema juurde läheme tagasi, mis ongi see nagu ülikõrge nagu stimulatsiooni vajadusasjad, siis ma ei tea nagu, mis seda üli hästi, kui sa nagu regulaarselt teed savu, sulle nagu isenesest tundub, et see nagu nii hullult ei mõjuta sind, et noh, jällegi sa ei jää keikadele hiljaks, sa käid nagu ikkagi trennis regulaarselt, sa isegi kui sul ei ole isu, sa ikkagi nagu midagi tervislikku surud ka sisse päeva jooksul vaata. Et aga ma ei tea, kui nagu see suvetuur sai läbi see suvetuur 3 nädalat lihtsalt töö ja pralle mingis mõttes aga no ikkagi sa ei saa niimoodi üldiselt nüüd inimesed mingi kuulavad seda mõtlevad mingi, et kõik venab pealt täiega loom ei, ma räägin enda eest lihtsalt lihtsalt, et see on kõigil nagu täiesti erinev aga noh, ma ei teagi, kui ma nagu jätsin nagu pärast suvetuuri noh, üritan jätta, on ju siis lihtsalt see nagu järsk stimu, et nüüd ma olen lihtsalt on ju kodus käin mingi koertega jalutamas ja that's pretty much okay, noh, mingi söön vahest lõunat või midagi see drop off on nagu nii rits olnud ja noh, ma ei tea, mul on nagu nii rits nädal olnud kus kus sa, et su keha ei saa midagi millega ta on harjunud ja see su aju nagu see aeg et normaliseeruda esimesed oot 4 päeva mu diiler ilmselt arvab, et mul on Alzheimer või midagi et ma nagu 6 korda päevas veenan end ümber et äkki ei ole arukas maha jätavad äkki sul on ikkagi vaja seda ja siis sa juba saadad diilerile kirja ka et oo, et tava jätke 9 siis saab seal kokku ja siis iga päev on see et sõidan jalgrattaga vaad sinna kokku saama. Sa kirjeldad narkotehingud praegu. Jah, aga siis ma nagu väga väikest, mitte kriminaalset kogust. Illegaalset tegevust, ikkagi illegaalset tegevust, aga see, et nagu poole pealt ikkagi mõtled ümber, vaata, kirjutad, et kuule, ma ei saa täna, vaata. Ja esimest 3-4 päeva ongi lihtsalt nii retslis, et su pea valutab, mitte miski ei tekita sulle rõõmu. Õnneks mul uneprobleeme ei ole, sellega on nagu vedanud, aga ma ei teagi nagu sa maksadki tegelikult lõivu mingis mõttes nagu see mineviku eest ja tegelikult saad aru ka vaad, kui hullult see ikkagi mõjutab su tervist ja see on nagu nii
noh, nii nagu bioloogiliselt kui ka mingis mõttes noh, filosoofiliselt või nii, et mis on su see mõnu kogus, mis sul peab päevas olema, et sa oleksid oma päevaga rahul. Ja kui sa teed nagu regulaarselt savu, siis sest kui sa teed on ju savu, siis sul tekivad manšid ja sa tahad nagu midagi head krõbedat süüa on ju. Ja ma ei teagi, noh, parem on ilma tegelikult. Kui sa oledki nagu kuu aega seda noh, põrgut on ju läbinud, siis sul vaikselt su aju hakkab nagu unustama, et sellist asja on vaja. Ja siis see nagu noh, toit ei ole vähem maitsev, kui sa oled mõnda aega kaine olnud. Aga jah, see on nagu... Kõik on jah, selles mõttes nagu koguste ja mingi tiheduse nagu küsimus jah. Sest mul oli nagu see, et ma vahepeal mõtlesin vaata, et nagu mul tegelikult ei ole mingi väga suur siuke joogi fänn kunagi olnud. Ja. Aga samas nagu ma ei tahaks olla küll nagu, noh, ma ei tahaks öelda, et ma olen karsklane, sellepärast, et nagu mulle kui on hea viski või mingi hea kokteil, noh, ma kindlalt joon seda. Ja ma naudin seda. Ja see on mõnus, aga jah, et kui see olekski nüüd see, et jõu, ma joon mingi igapäev mingi pudeli viskit, vaata, noh, see on Ma olen iga episood sellest ka rääkinud, et noh, õnneks mul ei ole alkoholiga nii, nagu mul on viidiga. Vaid sest viidiga mul on see, et kui ma nagu teen natukene, siis mul on see, okei, ütleme, et ma tegin show'l mingit piipu või nii. Oi plaan, nüüd ma tahan nagu, noh, nüüd ma tahan end kodus ka siga vittu tõmmata ja ma tahan, et hommikuks oleks veits ja noh, et see nagu, et sul on vaja seda veel faktorit. Aga mul alkoholiga, mul ei ole seda veel faktorit, vaata, et... jah, ma naudin seda õlli, mis ma enne ükskõike joon. Ma olen nagu selline väike mõnus nagu baas sees, aga ma ei tea, mul ei ole seda hoiba, noh, et nüüd ma tahan nagu viis jooki veel teha. Et õnneks mul seda ei ole. Mul pigem ongi just see, et okei, ma olen nüüd kaks õlli joonud. Ma tunnen, et kui ma nagu veel jooksin, siis mul ei oleks enam nii lõbus. Saad aru? Yeah. Et siis mul oleks see... paha juba vaikselt. Ja siis ma nagu mõtlen, ai kurat, aga nüüd mul on hommikul sitt olla. Et noh, ma ei taha nagu... Et ma nagu ei taha rohkem, vaata. Mis on nagu noh, tohutu vedamine, vaata. Yeah. Aga üleüldse ja mida vähem, aga sul on tegelikult ülivähesest võimalik tunda ennast oma peas vabana. Aga noh, sa pead, see ongi nagu tahtmise küsimus või nii, vaata. Yeah, ja mul kõige... ongi, noh, ma hakkangi nüüd käima nagu psühholoogi juures ka. No lihtsalt vaata, et ennast veel paremini tunnma õppida, et olla nagu veel, noh, kuidagi õnnelikum ja et nagu veel vähesemaga hakkama saada. Et ongi nagu vaja veel vähem stimulatsiooni ja lõpuks see teeb siin nagu artistina ka paremaks, kui sa oled parem inimene. Et sul ei ole isegi publikult seda stimulatsiooni lõpuks vaja ja kui sul ei ole seda vaja, siis sa saad veel rohkem seda, kuna publik sa oled ise lõdvem, sa saad, publik saab ka aru, kui sa nagu mingi oled väga niuke needy või sest vaata, mis oh my god, ma ei mäleta, mis open mic sai, keegi äkki oli potikus või niimoodi, ma ei hakka koomiku nime ütlema, aga ta oli kuidagi niimoodi, et ta ütles ühe laini. Ja noh, sa sai täiesti null, ainu, mitte midagi saab publikult. Ja siis ta tegi selle aplaus. Ja see oli nagu selline, noh, ma ei tea, sellele, noh, ma ei tea, kuidas, nagu jah, ma ei oska vaata, ma ei ole siukene regu publiku liige või niimoodi. Kui ma nagu vaatan publikust või niimoodi, siis noh, ma võibolla jälgin ikkagi teistsugused asju või niimoodi. Aga minu jaoks oli see veid siuket, ära tee seda. Ja ära tee seda. Ja see ongi nagu see, et kui publik tajub, et okei, see tüüp, tema nagu emotsionaalne heaolu sõltub sellest, et ta läheb täna õhtul hästi, siis sa paned endale esinejana hullu pinge peale, sa paned publikule pinge peale, aga kui sul on nagu see vaimne seisund, et isegi kui mul läheb täna halvasti, mul on hea raamat, mis mind kodus ootab ja noh, mind... minu päev tuleb igal juhul hea,
isegi halb show on kogemus ja teeb mind paremaks, siis see teeb sind nagu noh, nii lõdvaks laval, et sa ei suregi mitte kunagi laval. Ja siis ma ise tunnen praegu viimase ajal, nagu mul on see, et ma rääksin Miikeliga ka ja ma ütlesin lihtsalt, et no võt see uus lugu, mida ma teen sellest striptiisi klubist. Mul on veits nagu sellega see, et mul oligi nagu see, et ma ei saa aru, kas nagu publik nagu tõmbub tagasi selle teema peale või nagu, et mis see jama on ja siis nagu Mikiga rääkisime veits, siis ma nagu üks hetk nagu ongi taipasin ära, kui jah, et mida ma teen nagu ongi see, et noh, Mikki ütles üle hästi, et noh, et sa keskendud ainult loole ja siis mul oligi see, et ah jah, et noh, et ma ei et nagu, et varasemalt, kui ma nagu räägin lugusid või noh, see ongi täpselt see, vaata, see karantin oli ja siis nagu mingi ongi 2-3 kuudi tee unustad asju ära, on ju ja kuidagi, et ma ei keskendunud enam selle atmosfääri loomisele et ma nagu lihtsalt tahtsin mingi loo ära rääkida, kõm, aga nüüd kui ma mõtlen, et aah, ta vaid, et keegi kuulab seda publikus, tal on see, et okei, kõva, aga miks sa seda mulle räägid sa ei anna mulle mingeid emotsioone või asju sinna juurde, noh et seda atmosfääri nagu ei ole ja nüüd ongi nagu täega huvitav on just nagu minna tänasesse, kui ma mõtlengi nagu, et ma tahakski nagu proovida rohkem seda nii-öelda seda settingut seada. Mul oli eile tegin eraüritust muideks infot kuulajatele, kui teil on vaja kedagi oma eraüritusele stand-upi tegema, siis mina ja Roger teeme duo diili jänku kuulajatele soodsamalt, et kui on midagi vaja, siis kirjutage meile Facebookis ja te ajame kõik vastu laupäeval lähme näiteks tegema mingi, koos mingi sünnipäev, isegi kui on nagu mingi majas sünnipäev 10 inimesele eile tegin oli ka mingi nagu fänn, kes tahtis noh, enda sünnipäevale et teeksin veidike 10 inimesele pidin 25 tegema minutit tegin 45, sest et noh, mul endal oli ka nii lõbus lihtsalt ja noh, see ongi see atmosfääri loomine ka, vaata, et isegi kui Ari ütles jumal hästi, et iga show on hea. Alati kui on publik, kes taab stand-upi kuulata, üks kõik, kus see ei oleks, üks kas on nagu hea valgustus või heli, see on alati on potentsiaal teha seda väga heaks showks. Sest isegi vaata Bert Kreischer rääkis sellest, et vaata need drive-in showd. Vaata, no meil algus oli see, et ma ei tea, kus sa Slossi Instas nägid või niimoodi vaatad mingi õõf, et see tundub kuidagi selline ruff ja autodes ja niimoodi. Bert Kreischer rääkis, mis asja? Oleks ma varem teadnud, see on kõige kõvem asja üldse, et inimesed tulevad, show hakkab 9, inimesed tulevad 7 sisse ja hakkavad lihtsalt nagu tailgateima vaata. Et panevadki oma mingi autodes tiivanid maha, hakkavad jooma, grillima, mingi vendlasi nagu niimoodi seadis mingi ilutulestiku, et kui show lõpeb, lendab ilutulestik. Ja tõski, et see on nii kõva ja arvaski seda jah, et kui sa oled nagu koomik, kes on nagu kogenud ja kes naudib lihtsalt nagu seda õhkonda, siis on see super show, aga kui sa oled mingi hullult selline, noh, mingi, et minu stand-up on hästi puhas ja hästi selline ja noh, et see on sulle nii nagu kallis ja et kõik peab perfektne olema. Ja, et siis sulle arvatavasti, noh, no ei meeldi. Aga see ongi see, et absoluutselt kõik suudavad, noh, kõik, kes on nagu vähegi, millestki saavad aru, suudavad teatris naere saada. See ongi, noh, vaid see ongi, mis nagu tead, mul on vahest nagu aukartus meie üliandekate näitlejate seas või näitlejate ees sellepärast, et siin olen mina, ma olen oma uut soolotundi kirjutanud mingi 3 aastat ja ma ei ole isegi poole peal selle, noh, et mul oleks see materjal koos. Samamoodi välismaa koomikud ka, mõni paneb 10 aastat enda tundi mingi teivat elbani ka mingi 10 aastat enda pool tundi kokku. On ju, aga meie Eesti näitlejad on nii andekad, et neil tekib idee teha stand-upi ja neil on juba tund valmis. nad panevad selle kohe teatrisse. 16-eurone bilet. Isegi ei tea, kes lavale läheb. Shout out kinoteatri uus event. Oh my god. Kelle eest ma maksan? Te lõpetasite lavaka. Tehke teatri tükke.
Ja, aga samas noh , ma ei tea , aga vaata , see ongi jälle , see on nii erinev , sest vaata , meil ongi see , et noh , me saame aru , mida nagu päriselt , nagu et kui sa tahad päriselt stand-up'i teha , mis selleks tegema peab , onju . aga näiteks ongi , ma rääkisin emaga ka seda , ma olin ka mingi , et sa noh , et ma ütlesin , et mul on veits siuke tunne , et nad petavad inimesi , sest see on 16 eurot ja nagu ma ei tea isegi , kes lavale läheb . ja noh , et kolm anonüümset tüüpi , aga mu ema ütles mingi , nojaa , aga et noh , see on kinoteater , ma tean , et nad teevad aastast nagu mingid , noh , etendused on head , vaata . ja siis ma üritangi talle seletada , nojah , aga nagu stand-up ei ole teater , et see on nagu , see on sama kui mingi , ma ei tea , kui noh , Tanel Padar ütleks , et ma teen stand-up koolituse või kui mina , kui mina ütleksin , et ma õpetan inimesi laulma . ikkagi esineja ju . ja , et noh , ma ei oska laulda , ma ei oska , ma oskan kitarri veits mängida , aga ma ei suudaks , noh , kui ma peaks panema mind mingi inimeste ette nagu mingi kuskile kontserdlavale mängima , ma situks nii täis ennast . jaa , et jah . aga see on erinev , jah . jaa , see on , no see on vaata see näitlejate kuidagi hästi vale lähenemine stand-up'ile , et aga üks inimene on laval , mis tähendab , et ülivähe on nagu inimesi , kelle vahel peab pärast raha jagama . Madal , noh , isegi lavakujundust ei pea olema , et stand-up'i teha . väga kõva , aga ma siis oma nimega panengi 16-eurosed piletid müüki ja eks teised kirjutavad ka minu jaoks , et see oleks isegi omanäoline . et see oleks nagu noh , mingi teiste kirjutatud pask , mida ma lähen nüüd nagu esitama . ja noh , eks see on selles mõttes teater , lood selle massipsühhoosi seal , akustika on hea , mingid naerud tulevad ikka ja noh , keegi ei saa öelda , et sa nagu petsid neilt raha välja . aga noh , inimene , kes on stand-up'iga väga kursis , ma arvan , et võib-olla saab veidike aru , et ma ei tea , see ei ole päris see , vaata . et noh . aga ma tahaks ise täiega vaatama minna . mul on lihtsalt veits see , et 16 euri , ja mu ema oli mingi , ma annan sulle selle 16 euri . No. ja siis ma olin mingi , no okei , nüüd ma juba mõtlen vaikselt . Aga täiega tahaks minna , sest mul on veits see , et kaua ma räägin niisama , sest ma käisin , no reaalselt viimati , kui ma neid kõiki nägin , see oli nii ammu , see oli nii mitu aastat tagasi . mingi kolm-neli aastat tagasi . ja no äkki , aga äkki on midagi , sest noh , ma arvan küll , et no näiteks nagu mingist hetkest nad ju , no need , noh , need , kes on rohkem teinud , on ju . kahtlemata , kui sa oled lavakooli lõpetanud näitleja , sa oskad laval olla , sa oskad miimikat teha , sul ei ole ilmselt palju parasid sõnu . sa nagu noh , sa ikkagi oskad teksti esitada , aga . no sa sõitsid veits sisse , aga ma mõtlesin , okay. No mu point oli lihtsalt , ma mõtlesin , vaata , et näiteks nagu Niinemets on ju , ta on nii palju juba käinud tegemas seda , et noh , reaalsuses tal on juba veits mingit stand-up'i kogemus . ei no jaa , aga see ongi see , et vaata , ma olen teinud ilmselt üle 1000 esinemise . Mis tähendab , et ma olen teinud nagu noh , kõike , ma olen teinud pubisid , ma olen teinud laohoonetes stand-up'i , ma olen teinud õues stand-up'i , ma olen teinud fucking linnuses stand-up'i , ma olen teinud tänaval stand-up'i , ma olen nagu kõik need asjad teinud selleks , et ma suudan igal pool selle vibe'i luua . aga Niinemets , mul on tunne , tal ongi ainult nagu kogemus neid kõige lihtsamaid keikasid teha ehk teatreid . teatrites on nagu . no kõik on nii hästi nagu loodud . kõik on perfektses , kõik on perfektsed olustikud , just täpselt ja ei noh , selles mõttes , kui sa oled endale kuulsuse loonud , sul on õigus seda ka rahaks muuta . aga noh , ma ei tea , lõppkokkuvõttes on kõik ainult kultuur ja keda kotib lõpuks . aga ma ei tea , noh , mina kui inimene , kes võtab stand-up'i nagu hästi , ma ei tea , hästi tõsise , hästi kirglikult , siis noh , minule tundub , et see teeb veits haiget . et jah , see teeb veits haiget ja see tekitab inimestele võib-olla veidike vale mulje sellest , mis stand-up on . et noh , kui sul on mingid nagu kirjutajad ka , siis ma ei tea , on väga vähe neid inimesi , kes muidu on nagu näitlejad ja siis hakkavad järsku stand-up'i tegema
ja nad on kohe head stand-up koomikud. Neid on nagu... No Ricky Gervais. Ricky Gervais ongi nagu no, ainus, kes... maailma tipp. No jah, ta on nagu... See ei ole nagu see jah, et nagu meil ei ole kedagi ligi lähedast ka. Ja. No ta on nagu komöödia maailma Freddie Mercury, vaata. Et, no selline sünnib kord milleeniumis, kes on päriselt, noh, selline... Kel klikib ära kuidagi mul on kahtlus, et Eestis ei ole ühtegi sellist inimest, kes on nagu, noh, alguses peale... Mitte ainult see, et sa teed mingid nagu, noh, teksti, kus on enam-vähem mingi naljastruktuur olemas, aga et sa oled nagu päriselt oma näoline inimene. Et ja see, see mõtleme see, suure kadalipu tema on läbinud. Ja see nõuab nagu kümneid aastaid harjutamist, et sa päriselt leiad oma hääle ja mul on tunne, et see, et sa nagu teed seda naeratust. Et see, noh, see ei ole nagu, noh, see ei ole päris inimene. Aga stand-up ongi see, et sa oled päris inimene. Ja et seda, noh, ja et avastada, kes inimene on, see nagu, noh, nõuab väga palju stand-upi harjutamist. Vaatsin seda kaks korda nüüd iluti seda Jim Jefferies seda uut. Ah, ma ei ole uut näinud seda. Sellise, kus ma ootan, kuni mul ei ole enam mingid võõrutusnähud ja ma saan seda reaalselt nautida. Oi. Väga lahe oli. Mul hullult meeldis. Kuigi, jah, mul on osad stand-up specialitega on veitse, et mul ei meeldi need esimesed mingi 5 või 7 minutit võibolla. Mm. Siis kui nad teevad mingid siukseid, ma ei tea, hästi siukseid lihtsaid mingi pan, ma ei tea, mis nalju asju. Nagu need on funnid ja ma naeran ja niimoodi on ju. Aga nagu see üle, noh, kui sa võtad selle tunni üle, nagu kõik selle ehituse üli lahe. Tal oli see mingi intolerant või mis tal oli? Ja intolerant, jah. On väga hea tund. Ja see oli jõhkralt lahedalt üles ehitatud. Jim Jefferies on teinud oma elu jooksul ilmselt mingi 10 000 esinemist. Maailma üks tippudest. Ja noh, mitte ühegi tunniga sul ei ole see, et ta on lasknud nagu pallist lahti. Jah. Sest kui sa oled selle kadalippu läbinud, siis kõik, mis sa toodad, ongi kuld. Nagu on ka nagu, no, Louis C.K. ka vaata. Aga... Tom, see kuura, see Paul Hogg. Ja. Väga hea special. Jah, selle vaatas näbis. Jah, aga... Et noh, neid on jõhkralt. Ja Mark Normandil on YouTube'is see üli ja on ju Out to Lunch. Seda ma vaatsin ka mingi mitu korda. Ja ei, täiega palju lahedat stand-up on, vaadake, nautige. No Netflixis on jõhkralt on ja saab, noh, salaja saab tõmmata ka. Ja YouTube'is, väga palju komikpaad YouTube'iga nüüd, mis on üli lahe. See on nagu rahvale ja kõigele. Mis me lähme sööma nüüd? Nagu, ma arvan küll, jah. Nagu me peagu iga päev käime. Jaa. Urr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 r
kui sa oled Tänni see hooldaja seal töötukassas, siis nagu ära kuule seda episoodi. Jah. Selle võiksime lõigata alguses. Või mingi diiler. Või Tõnis Niinemets. Või ja. Ja, siis ära kuule seda. Aga olge musid, jänkud püksi. Tee teatritükke. Ei, aga ei, sa tegelikult saad kõva. Armastage oma ligimesi. Ei, Niinemets tegelikult on väga kõva. Tegelikult on kõva mind. Midagi pole öelda. Aga see sitta sa kuradi. See sitakott, noh. Davai. Davai, püsige kained või ärge püsige. Nautige elu, võtke maksimumi. Aga noh, vaadake elule silmaga. Mm-hmm. Ja kui te tahate mingi teat tüdruksõpra endale, on ju, siis te teate, hängige peatuse juures, on ju. Noored tüdrukud, vanad mehed, see on vist see kombo, mis siin on populaarne. Jõi. Nice mees. Nice.